girar y venga. Virgen de los siete dolores, qué pitada, madre mía, qué pitada. Bueno, ya me la merecía, ¿eh? Llevo toda la puta tarde esperándola. Hostia, muy agradecido al maquinista, ¿eh? Madre mía. Vamos a por el siguiente y van a contar más también. Vamos a darle, a ver si no me mato. Virgen de los siete dolores, qué pitada, qué pitada. Uf, con lo difícil que es andar así de noche, qué pitada. Venga, seguimos. Toma, señores. El viento me está tocando lo que no. Hostia, eran cortos. No me lo pensaba, me ha sorprendido, pero bueno. Venga, seguimos. Que van a cruzar en la estación. Vamos a por el siguiente. Aún no pillaré, venga, va, que aún no pillo. Esta zona tan difícil, pero. Vamos a cambiar. Bueno, qué buena pitada. Y el polvo que levantan y el aire que sueltan, madre mía. Buah, no sé cómo cojones consigo grabarlos. Además del viento que hace, claro está. Venga, seguimos. Con una moto aquí hay que grabar lo que sea, falta de trenes. Digo, yo no sé. Joder, el tío me venía de cara. Como voy por su lado, me venía de cara. Suerte que se ha apartado. Estaba yo medio acojonado ya. Y ese tren que se ha perdido, se ha perdido. No creo que vaya a pasar. Joder, macho. Bueno, señores, ahí vamos otra vez. El viento cada vez más fuerte. A ver lo que conseguimos. Creo que nada, pero bueno. Ahí va una bici. Bien se notaba que el otro lo estaba viendo. Venga,
es el que me ha pitado más de todos, no sé cómo habrá quedado. He tenido que grabarlo así a medias como he podido. Bueno, vamos ahora listos, seguimos. ¡Dale! ¡Qué bien se mueve! ¡Madre mía! ¡Qué difícil! Venga, seguimos. ¡Qué difícil, eh! ¡Madre mía! ¡Hostia! ¡Hostia! ¡Dale! ¡Me estoy matando aquí con el viento! Fíjate. A ver si hay buena pitada ahora. Sí, sí, sí. Un trozo difícil y venga. Dale, dale. Algo es algo. Pitadita, pero algo es algo. Venga, seguimos porque va a cruzar en la estación. Vamos a pillar ahora el de bajada. ¡Ey! ¿Ves cómo se hace aunque haga viento? Está bien. Adeu. Hasta mañana. No sabe que mañana no voy a ver. Hostia, el tren. Tren. Dale. Dale, compañero. Joder, me ha saludado, Ya veis que aquí me conozco. Viniendo ya. Me saluda y se me tira. Ahí viene. A ver si soy capaz de grabar. Señores, ya voy teniendo hambre otra vez. Vamos a papearnos otro bocata. Este sí lo voy a hacer yo. Ya empieza a llegar la gente de aquí detrás. Hasta ahora he estado solo, ahora ya se empieza a llenar de gente. Bueno, primero un traguito de agua. Pila una sed de narices. Madre mía, qué pedazo de vídeo, qué pedazo de vídeo. Muchas pitadas y muy buenas, ¿He visto el otro pan? Me está jodiendo el viento, El del tiempo, menuda cagada. El del tiempo dijo: ayer por la tarde se acaba el viento. Sí, los cojones, mirad cómo sopla. Esto es súper difícil grabar con este viento. Pero bueno, también mola más. Señores, mirad qué tengo hoy. Hoy tengo marguliñas. Marguliñas vienen a ser como anguilas, diría yo. Si veis la forma, son anguilas. Al ajo, al ajillo picante. Marguliñas al ajillo picante. Y pone que es surimi. Bueno, voy a sacar la cervecita otra vez para irle pegando algún buche. Dejaré los pañuelos por aquí. Y venga. Primeramente voy a abrir el pan. Hoy voy a usar... Hostia, que se ha caído. Ah, está pues luego lo recojo. Hoy voy a usar la Traveler Light. Y ahora vamos a abrir las marguliñas, que tienen una pinta, madre mía. Qué pinta más buena tienen. Voy a abrir. Y lo que voy a hacer... como veo que llevan mucho aceite, mirad, no tengo ningún recipiente, así que he puesto este papel de plata aquí dentro y me irá bien para tirar el jugo que no quiera, porque es que hay muchísimo,
Madre mía, es todo aceite. Madre mía. Me voy a poner perdido. Oh, Dios mío. A ver si se ven más o menos. Venga, va. Voy a echarlas ahí. Encima del pan. Aún hay un montón de aceite chorreando. Hostia, la que voy a armar, ¿eh? ¡Buah! ¿Qué mierda será comer esto? El tupper de mi mujer lleno de aceite, madre mía. ¡Ah, qué mierda, eh! Eso sí, la pinta que tienen. La voy a armar aquí, pero bien armada. Bueno, voy a coger esto. Ahora sí. Mirad. Eso tiene una pintaca, machos. ¡Oh, cómo huele ajo! Huelo el ajo desde aquí. Vale, he hecho un poquito así de empaque. ¡Joder, qué buenas! Están de muerte. A mí el ajo me gusta mucho. Y tiene bastante sabor, bastante sabor a ajo. Están buenísimas. Madre mía. Qué buenas. Hostia, qué hambre tenía ahora, Mira. Están muy buenas, Ya me compraré más. Ahora se va notando el picante del aceite ahí del ajo. Empieza a picar un poquito. ¿Qué día más bueno estamos echando hoy aquí con los trenes? No sé, Ya veremos si el viento me deja continuar. Está soplando con una fuerza de 3 pares de cojones. Veremos cómo me irá. Por suerte que ya tengo mucho material grabado y eso ya no me lo quita nadie. Las buenas pitadas que me han regalado ya no me las quita nadie. Vamos a darle otra vez a la cerveza. ¿Cómo me resbala la mano con el aceite, madre mía? Oh, joder, sigue estando súper fresca. Esa nevera que tengo con los 2 acumuladores de frío va de cine. Me cago en ahora he dejado... Hostia, qué desastre, Qué desastre hoy. He dejado el papel aquí y me he quedado perdido. Bueno, a ver. Ahora. Bueno, yo sigo aquí comiendo y bebiendo. Se me está cayendo todo. Y vamos a por más trenes. Venga, nos vemos de nuevo montados en el monociclo. Y con este viento veremos lo que sale. Tal vez me saque la gorra, porque se me va a volar. Ya la he estrechado un puntito al hacer tanto viento. Y me da miedo que se me vaya a volar. Tal vez me veáis ahora, aunque haga calor, con un gorro de lana de color azul muy chulo que tengo. Así que tal vez sigo el vídeo con él, o por lo menos unas tomas, mientras haga este viento, con el gorro de lana azul. Venga, va, seguimos, vamos a por más trenes, vamos a ello.